Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni a ngwi pyaw hkam kaja myit ga ya ten kaw na, 2023 ning, February shata praw 3 ya manap lu la da ai shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Laiza Muklum Woi Chyai kaw, Long Wa Htung Hkying hte laili laika ginra hpaw kyu hpyi hpawng galaw ai shiga. Mazup Yang Htawng kaw sin ai Myen hpyen gumshem dap ni, laknak hkrum ra gap shadam ai majaw mung masha dum nta hten hkrum ai shiga. Namhpyek Jamo hta Jahtu Zup Pyithu Sit Hpung ni darung bawm hte gap gasat ai lam nga shiga ni hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Laiza Muklum kata shanung ai Long Wa amyu sha ni a htung hkying hte laili laika ginra hpaw akyu hpyi hpawng hpe February shata praw 2 ya shani hkying 10 AM aten hta galaw la lu sai re. Akyu hpyi hpawng hta Muklum kata shanung nga ai Long Wa amyu sha ni hte htung hkying sub komiti ningbaw ningla ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai rai nna, Long Wa amyu sha ni htung hkying hte laili laika lam yan ni hta grau nna rawt jat galu kaba manu shadan jai lang lu na matu hte, Long Wa laika ni hpe sharin achyin ya lu na matu htung hkying hte laili laika ginra hpaw ai re lam, Long Wa htung hkying hte laili laika komiti ningbaw sara kaba Lang Naw Dau Hka tsun ai kaw na chye lu ai. Long Wa laili laika sharin ai lam hta ma kaji ni hpe tsang gawk hpaw nna, ginhtawng jawng dat aten hpaw sharin ya na re lam hte, Long Wa laika chye mayu ai kadai ni rai tim, hkaja lu na matu Facebook page hpaw nna sharin ginlen ya na re hpe mung matut chye lu ai. Long Wa htung hkying hte laili laika ginra hpe Woi Chyai kaw hpaw da ai rai nna, ndai ginra hta sha shara shagu kaw nga ai Long Wa amyu sha ni yawng chye na hkap la ai Standard Vision ngu ai laika buk hpaw galaw shapraw la lu na matu mung hkyen lajang ai re hpe chye lu ai. Hpakan Longhkang ginra Mazup Yang mare makau na htawng kaw sin ai Myen hpyen gumshem dap ni, February shata praw 2 ya jahpawt jau, hkying 1 aten daram hta makau grup yin de, laknak gap shadam ai majaw mung masha dum nta hten hkrum mat ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Makau grup yin kaw gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, dai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 76 hpung ni kawn, 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba si Mazup Yang mare kata de, gap bang dat ai majaw, mare kata wa hkrat kapaw ai hta, mung masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, U Maung Teng a dum nta hten hkrum mat ai re hpe sagawn chye lu ai. Lai wa sai shaning htum maga December 30 ya shana hta mung, Mazup Yang htawng kaw sin ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Sanghka mare maga de laknak kaba gap bang ai majaw, Catholic nawku jawng wang kaw wa hkrat kapaw nna mung masha marai langai, asak si sum ai hte marai kru hkala hkrum nhtawm, nawku jawng wang dum nta hten hkrum ai lam mung nga sai re. Hpakan ginra hta ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn, makau grup yin de laknak gap shadam ai hta mung masha nga ai mare kata de du hkra, hkrum mara gap bang ai lam ni nga ai majaw, mung masha ni hkrit tsang maja lasha nga ra ai lam mung chye lu ai. KIA masat 2 dap a masat 43 dap nawng dap dung ginra, Laksan Danai ginwang daw, Namhpyek Jamo kaw February praw 1 ya shana de hkying 5 aten daram hta, Jahtu Zup Pyithu Sit Hpung ni kawn darung bawm lahkawng lang jahkrat gap gasat ai lam na chye lu ai. Ya na zawn Jamo kaw bawm wa jahkrat gasat ai majaw, masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, bawm hkyep hkra ai majaw, backflow hten hkrum ai lam ni mung nga ai hpe chye lu ai. Dai Pyithu Sit Hpung ni gaw hpa majaw ya na zawn darung bawm jahkrat gasat ai ngu hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, shanhte Pyithu Sit Hpung ni hpyi ai gumhpraw n sa jaw ai majaw ngu nna, darung hte bawm jahkrat bun nhtawm, jahkrat shagyeng ai lam rai nna masa nga ai lam, tsun maram da ma ai re. Dai ginra hta Jahtu Zup Pyithu Sit Hpung ni kawn lai wa sai ten hkan mung ya na zawn, darung bawm jahkrat nna gap gasat ai lam ni galaw ai sha n-ga, Jamo hkan na backflow ni zing la kau ai lam ni mung galaw nga ai re hpe chye lu ai. Mungmyit Sani ga ginra Muse Hungmun Lawk kaw February praw 2 ya shani, hkying 11 aten daram hta, bawm kapaw wa ai majaw mung masha marai langai hkra hkala sawng nna, asak si sum mat ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Bum kabaw manghkang byin ngut ai hpang Myen hpyen gumshem dap ni kawn, dai Muklum Gawknu grup yin mawdaw lam ni hpe pat shingdang da nna lai wa lai sa mung masha ni hpe azin ayang sawk jep nga ai re hpe mung chye lu ai. Bum kabaw ai shara hte gade n tsan ai dai lawk na Muklum Gawknu kaw shan dut na matu lelang kashun hpawng lamang galaw nga ai aten re, makau grup yin shara ni kaw mung, Myen hpyen gumshem dap ni shim lam la nga ai aten kapaw wa ai re nga nna ginra masha langai tsun ai re. February shata praw 1 ya shani hta mung Muse gawp pa makau kaw bawm kapaw manghkang byin ai rai tim, mung masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai re hpe chye lu ai. Muse ginra kata hta lang na lang uhpung uhpawng law law shamu shamawt nga ai ginra langai mung re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kaw mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Muse ginra hta shani shagu ngu na daram, bawm kapaw manghkang, masha gap sat manghkang hte lagu lagut arung arai kashun damya manghkang, kani namhpa madup mari lusha ai masha, law jat wa ai hte gumhpraw da ginsup dabang ni, grau grau law jat wa ai re hpe mung chye lu ai. Kuhkai Namhpaka hte Kawngka mare maga de sa ai lam kaw January 31 ya shani kaw nna hpang nhtawm, hkawm sa hkawm wa hkrun lam hkawm masha ni hpe laja lana jep joi nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw lai wa lai sa hkrun lam hkawm mawdaw la ni hpe hkap jahkring nna san jep ai lam, shanhte hkap jahkring ai kaw n hkring ai mawdaw ni hpe gaw sanat hte hkan gap ai sha n-ga, hkrun lam hkawm masha ni kaw na gumhpraw hpyi shagyeng ai lam ni mung galaw nga ai nga nna hkrun lam hkawm masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn uhpung hte rai nna, lai wa lai sa hkrun lam hkawm masha ni kaw na gumhpraw hpyi jahkrit shagyeng sanat hte hkap gap re ai lam, ndai laman dingyang ngu na galaw nga ai majaw, hkrun lam hkawm masha ni shim lam n nga hkrit tsang ra ai re nga nna mung matut tsun ai re. Myen hpyen gumshem dap ni Myen mung asuya daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau ai hpang kaw nna Kuhkai, Namhpaka, Nawngcho, Kyaukme, Tibaw, Lasho, Sinli hte Muse mare shara shagu hkan shagit ni tawn nna hkrun lam hkawm masha ni hte mawdaw gau ai ni kaw nna n tara ai hku gumhpraw hpyi sha ai lam ni hpe dingyang galaw nga ai re lam matut sagawn chye lu ai.